hur chodut inut apran damjui. Lapu-an kachesong aphi anta nangkeklemdun konatlo, dak la irrigation alongle along tharle pephrui pephai. Dak na petang pameme. Maheta thanlo ke Rongpi sang ahut ta. Hala Bihari atum amondir along kekhangdunpi abang ta dolang. Ilitum akhei atum kardom kardi adim along katharle ahut, kiphur ahut ke arjap abang ave. Hala dak laso Madhuram Lekthe kehai ta arjap dam han choklo ke dak katharle ri tha pu. Di. Seta abang ave la. Abang chepadothu abang ke hala abang konane keche kebe atum kardom kardi adim katharle ahut si abang cheklang la. Si neli pulo hotur ke angtan le kedo kali, ilitum angbong si do. Non pini neli ta laso alam dak nangpinpur lang ho. Ha South Africa along areng ke-ik atum aman apeng kave areng kelok atum do, dongthip. Latum aphan charidet lapu-an kachenek kaholo kachedan ahut sitame alanglitum khei isi angbong ta hotur chepangthek chepangthek si latum abang chiphlung nangkok lapu-an angbeng halaso ahut ta. Athe khei isi angbong pima keklem ke, kachethan kachimum alam an ke latum angbong masi lam ke lelap lelaplo. Jura puson. Non sita tumi tumi di her hur kechodut. Non kopilo chemanbom abang ke medical si kelang, si kachelang a department, medical department do laso department ke inut Pankaj Jain pu a-Marwari si cheraidetlo. Ahemphu lasi EM atenglo, lasi CEM atenglo. Voreng avarsai kipi pen kechenglok, komat aphansi rung nangji ma, komat aphansi pisun nangji ma, ko-an apor si le nangji ma, komat aphansi contract a-bill pi nangji ma, komat alongsi percentage en nangji ma, la kadokave ke la inut laso Marwari cheraidetlo. Hur chodutlo. Seta alamthe keledam abang ke alangli si nanglut bor-idet ma cheraidet ma? Kali. Dak kepek atum do. Emethang angbong. Ke non council kachari atum si kepek. Jo lasonsi non longle phelang along do-an sitame kerai atum dokok. Non kathani haihe adim an ke lake non la sorkar pen kerai dokok pulo. Lapen non rat atum sitame neli ithik pachini atum abang ke dak arat aphan lagi tu bolam kali, ante non phone kadokave dolo pusi hala karjulong atum mane parjulong nang pulo. Atum itharle ledet abang ke lake nelitum aphan nangkarju nangji kalilo. Chonghol tharle ledet ke pu kalilo, nelitum le tharleji atum kali mati. Katharleji komatlo, sorkar atum. Sorkar aphansi arju nangpo, nelitum ta kachini kangtunglo, pi apotlo tharle ledet ke. Nelitum aphan nangarjurong achokchelo, nelitum le council anghoi along kangni kali mati di. Hala anghoi along komatsi kangni, jakong along komatsi atum hala aphansi arju nangpo. Chonghol nangtum tharle ledet ke. Lasi dak along delo lagi, jangthu along bo dak ke. Lasi nelitum aphan nangarjurong abang lake chokchelo, halatum aphansi arju nangpo. The nangarju nangji abang ke non pilo klem nangpo ilitum. Sorkar atum ilitum kachekroi ateng nangklempi pedetlo, non pilo klem nangpo ilitum pu abang ke arju nangpo ilitum ke. Lasi halaso abang ta lam konatsi ilitum karju nangji ma, athon keparo nangji pu abang ta ilitum lata kachini ponsi chini pu ta neli ningje ingtung. Lapen kachesong ke lahelo, non ilitum totphrong kachesong an ke lake ilitum angtan pen chechesonglo. Lapen sorkar atum klemkledet pulo tangte ilitum kachesong imut chedongprat chesongpo, lapen kangsai nangji apor ta nanglepo. Kangsai nangji apor ta non ta nangkelelo. Nangklempi pedet ilitum kemang ateng pen kroikredet pulo tangte laso sorkar aphan ke lake kroinolo, lahelo neli puji ke. Komatne khamkhe abang dokok tahai mene, seta lake khamkhe jongjonglo lake. Ilitum ning kehang ateng pen, rat akemang ateng pen, rat akari ateng pen sorkar nangklempipe pulo tangte, labangso sorkar aphansi kroithubomlang pulo tangte lake, nanglitum tharle le ta ilitum ke ning samlo potenglo lake. Lahelo aronlo. Ilitum kedo adim ke lahelo, democracy ke lahelo. Democracy along akemenei, akangjangnei, abolon kedonei ahormu kopilo pute lahelo. Sorkar aphan rat atum rungkok ta un, pisuntuk ta un. Kachari kachalon mesenlo, rat aphan pangchirche palang-it-e, pachesong jokplot, me-et mephun ingsamjin pu tangte kroibom nang laso sorkar aphan. Sita non ason son kona mana aphan dim klong kepek, kona mana aphan kachakdun, tharle nangji adim tharlele, kapangchir kapalang-it pulo tangte kosonsi kroibom nang laso sorkar aphan. Lasi kroikre ta nangji, chesong nangji atum aphan. Hala helo neli puji abangke. Si don atum rap atum, laso kachesong abang ilitum ponbom nanglang, aphrang ponbom nanglang, lahelo neli puji abangke. Pini dak le kangton kali, dak le kejut kali, laso ame karke mep medet nangji, la plengple tik abangke, pini non penap non itum kachesong abangke lake dobom nanglang, ponbom nanglang pusi neli kadokave aphan choningri ingtung. Lapen ke-ong alam abang neli ningjejelo, pu ilitum chethan ponbom nang, pini jasemet labangso amei along abangke longle phelang aphuthak kachesong along neli ta chetongdunlo, pini dak nangchetongdun abangke neli ta inut a-Karbi ariso pusi chetongdunlo, kachesong aning ingthin do, neli methang aning ta chokche khei tereng nangji pusi dak nang-arjap. Lahelo. O lapen ithe abang pini pulo, laso labang dak ta ningje thule thotpo ho. Rong asar atum aphan neli kachiningri kangtung abang lahelo, methang methang arong along isi aron abang nangtum tokdak tha pu neli pini chiningri ingtung. Diphu Rongtharve pulo ne Rongjangphong pulo ne arong mate ne pulo neli non chiri kedo-i. Rongjangphong lo mon di. Alanglitum rong a-constitution, constitution pulo tangte kachari aron. Chetokdetlo. Ketok abang lahelo, rong isi alongle abangke nangli ladak dodelo pulo tangte, konat mana keche kebi aphan kejor ke lake helopik alam nang. Arong kaprek amonit aphan ajor longle pusi itum ke rong isi kecheparailo. Rong isi alongle komat ne dak dodelo thak helo pulo tangte lake dak amatsi chetekang nangpo. Neli kerui thulo, ar ha konat mana keche kebi aphan kejor ke lake heloving alam lang. Arong kaprek neliphan nangjornolo. Lapu-an angdenglo. Lasi laso abang bondhok tangho, paikas tangho, adi tangho, son tangho, lapu tangho pu kipi an ta ingtonkok nangpo pu abangke arong tin ta rong asar atum paphrang pen labang cheparai dut tha pu abang neli ning hangpik lang labang. Lalo pulo tangte penang an akejun ke dovek ila. Klem un-e pulote pedotan nangpo amat. Alongle akheng pedore nang seta hak komat abang aphan pidet abang lake ali avelo. Emethang ekeng akong ba kachethulo lake. Si lahelo, pon velo, kardom.